Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha ke sithi masivele ngaphambili senendaba ke malunga neqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphulike nondaba xa bebechwechwile ke beyobaza indlebe phako laseNaturena, bawubuye besithi Kaizer Chiefs ke isayine ke umdlali ke wapha phesha kolwandle UK obizwa ukubana ngu-Ethan Chislett. Baphulaphulike ke lo mfana ke una 26 years, kuvakala into okubana ke usayine 2 years ke nonyaka oyi-1 one option pha kweqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala lo mfana una 26 years, i-midfielder. Lo mfana bedlala pha phesha kolwandle, dlala itimu ebizwa ukubana ke yiPort Vale FC. Kuthiwa ke lo mfana ke lo wakwa-Ethan ke Chislett umfana omdala, kuthiwa kuthe xa iphelwa icontract yakhe kulaa timu ebedlalela iPort Vale FC, kwacaba phaa eEngland zininzi iitimu ezimofarishayo, nakwamanye amazwe ke zabe zininzi iitimu ezigalelekayo ezimfunayo lo mfana. Kothiwa ke lo mfana hayi ke wazithela amanzi, wathi akazudlalela nenye, yena imibombo namehlo wakhe ibheka kwelaseMzantsi Afrika uyodlalela itimu ebizwa ukubana ke yiKaizer Chiefs. Ngenene nangenyani umfana omdala ke kuva into okubana kugalelekile phaa eNaturena, wasayina ke iminyaka emibini. Injalo ke into ka-Ethan Chislett ke baphulaphuli ke. Kuthiwa ke lo mfana ke udlala ncakasana ke nale nkwenkwanyana ke yakwaFisel Salam. Kuthiwa kudlala ncakasana, kuthi Kaizer Chiefs sithi ke xa ifumene lo mfana izawuthanda ukuthi qha ke phaa kuFisel Salam, ngoba ingathi bekukhona ubuxhakaxhaka obuthile kule ndodanyana phaa eTanzania bebusokolisa ke iKaizer Chiefs. Kuthiwa ke lo mfana ke lo udlala phaa unumber 10, umfana omdala ke uyawuphikisana phaa ke abafana noPulemoto Mduduzi ke Tshabalala, abafana phaa kunoSereno. Kuthiwa kumfana omdala kaManqaku kuyawafaka. Xa ndijongile ke into malunga naye apha ke xa ndiqwalasela umfana omdala kuyawubona umnatha, ndijonge indlela le umfana omdala ke enze ngayo kulaa timu ke ebeyidlala ibizwa ukubana ke yiPort Vale FC. Injalo ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ke ngoku ithi abe ke yasayina ke isayina ke ndodanyana phaa e-UK ebizwa ukubana ke ngu-Ethan Chislett. Baphulaphuli ke umfana usayine iminyaka emibini yonke, kwaze kwafakwa unyaka oyi-1 njenge-option. Umfana omdala ke lo una 26 years ke baphulaphuli, usayine iminyaka emibini ke kunye ke i-option onyaka oyi-1 phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphuli ndiyarhalela ke ndike ndive nina into yoba ke nithini na njengoba ke iKaizer Chiefs kubonakala into yokubana ke amakhosi aluma emfeneni ngoku afuna ke ukwenza konke okusemandleni wabo into yokubana ke bayamsayinela phaa uMr Nabi ke ii-players ezisemgangathweni ezizokwazi uba zithwale ke le timu kaMr Nabi ke xa uqala le season, njengoba niyazi into yokubana ke iKaizer Chiefs seyizonduluka ibheke phaa kwilizwe lapha eNetherland. Abafana abadala bezilolonga bezilolongela ke phaa i-pre-season ke baphulaphula. Njalo ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kula channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.